Siema sydd â chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, rydym mynd i parhau oddi wrth y fideo olaf yn y datblygiad o'r wefan app, GemStoriAp. Ar y foment, mae'r amrywiaeth o gwelliannau sydd yn arch sefydliedig, sef y pedwar ohonynt oddi wrth y llinell 4 i llinell 7. Ond, cyn y rhain, dwi'n meddwl mae'n bwysig i datrys y chwilen ar y llinell 12, sef pan alysod yr app, mae'r app yn gyrchu y gyntaf gair oddi wrth yr res 1, yn ytrach nag oddi wrth y res ddim sydd yn y gyntaf res yn y adnodd data. Felly mae hyn yn angen i mynd at y brig o restro beth yw'n wneud, fel hyn. I arddangos y chwilen yma, os dwi'n yn clicio ar yr botwm alysodi ar y tudalen cam 1 fel hyn, ac wedyn clicio ar y gyntaf gair ac wedyn i dewisiad archwilio, ac wedyn yn y cod HTML pan rydyn ni'n edrych ar yr hunaniaethau ar gyfer pob un gair, mae'r gyntaf gair y bad gyda fe yr hunaniaeth SP bottom 1 ac wedyn mae'r algair SP bottom 2 ac wedyn y trydydd SP bottom 3 ac ati yn y un fodd hyd at yr olaf gair sydd SP bottom 50 ar gyfer y gair acha. Wedyn, pan dwi'n yn edrych ar y cymwysiad o'r fel data ag a data.php, fe dylai y gyntaf gair i fod apel gyda'r hunaniaeth SP bottom ddim, ond nid ydy hyn yn digwydd. Felly, yn y cod index.php, ar gyfer y ymrhesymeg lle mae'r parametr yn y cyfeiriad yn cyfartalu i cam 1 ar y llinell 117, dyma'r lle mae'r hunaniaeth ar gyfer y geiriau yn cael ei benodwyd, ac mae'r rhif mynegau fan yma, y $E, yr amrywolyn sydd yn cynnal y gwerth ar gyfer yr rhif ar yr dyfyniad o'r hunaniaeth, ac yn y prawfholiad ar y llinell 114, mae'r amrywolyn hyn, $E, yn angenrhaid i fod yn fwy nag y gwerth yn yr amrywolyn $ATMP1A, colofn 1. Felly, os ydy'r gwerth yn yr amrywolyn hyn yn ddim, fe fydd y prawfholiad hwn yn methu. Os ydy'r gwerth yn yr $E yn ddim hefyd, felly dwi'n gallu troi yr arwyddnod yn fwy nag i yn fwy neu yn cyfartalu i, fel hyn. Nawr, os rydyn ni'n yn dadebru y dudalen, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. A dyma'r argylyniad. Roedd yr datrysiad yn llwyddiannus. Dyma'r gair apel ar y gyntaf safle, ac os rydyn nawr yn clicio arno, ac wedyn dewis archwilio, a dyma'r hunaniaeth SP bottom ddim ar gyfer yr gyntaf gair hwn. Felly, os rydyn ni'n parhau gyda'r defnyddio yr app fel defnyddiwr terfyniad, enghraifft trwy clicio ar yr geiriau eraill, ac wedyn ar y botwm nesaf, dyma'r un gair yn y rhestr o geiriau anwybyddus, a dyna fe hefyd ar y trydydd dudalen. Wel, dwi'n meddwl mae'r dirgelwch o'r chwilen hon wedi ei datrys, ac felly rydyn ni'n gallu symud y doddiad ar y llinell 4 i'r adran cwblhawyd fel hyn. Nesaf, cyn symud ymlaen i ymdrin ar gwelliant ar y brig, dwi'n wedi sylwi y fod y dyddiad ar yr tudalen cam 3 gyda'r enw mis yn yr Saesnig. Felly, rydyn ni'n gallu gyfieithu hwn i'r Gymraeg. Felly, dwi'n yn gallu ychwanegu y doddiad hyn yn y rhestr gyda rhai sydd ddim cyn pwysiced, fel yma.
Wedyn, rydyn ni gallu parhau gyda'r gwelliant ar y brig, sef tudalen cam 2, testyn flychau ar gyfer defnyddwyr i fewnbynnu diffiniadau Cymraeg ar gyfer y geiriau newydd fel fodd o gyfarwyddiad. Fan yma, dwi'n hefyd sylwi gwelliant newydd arall, sef os rydyn ni'n eisiau i dychwelyd i'r cyntaf dudalen heb cwblhau y dudalen am y cam 3, dwi'n meddwl mae angen y botwm ar gyfer didymio neu didymu i didymio allan o'r cylchdro cyfredol i dychwelyd i'r dudalen gyntaf i aildechrau y cylchdro cyfredol. Felly dwi'n mynd i ychwanegu y dodiad hyn hefyd i mewn yn y rhestr. Fel hyn, ar y llinell 8. Hefyd, ynglyn at y gair apel, mae'n amlwg mae'r hyn yn fenthycwyd oddi wrth y Saesneg, ond mae'n fenthyca sydd yn eithriadol yn amlwg. Felly, ynglyn at y fath rhain o'r fenthyca, dwi'n meddwl rydyn ni gallu ei thynnu nhw mas oddi wrth yr rhestr o eriau i ddysgu oherwydd yr amlwgrwydd o'i benthyca. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu y fath o eriau hyn i mewn yn y dodiad ar y llinell 10. Fel hyn. Nawr, ynglyn at y testyn flychau ar y dudalen cam 2, y syniad yw i osod nhw dan pob un rhes. A dyma'r cod ar gyfer yr rhes yn y dolyniad o 20 o geiriau ar y llinell 140. A dyma'r tag ar gyfer yr testyn flwch ar y llinell 142. A phan rydyn ni'n yn debru, mae'r hyn yn digwydd. Dyna fe. Nawr, wedi ychydig o ychwanegydau, mae'r testyn flychau yn edrych fel hwn. Dwi'n wedi mynosod y tag ar gyfer yr torri llinell ar y 142 ac hefyd dwi'n yn penodi y hunaniaethau ar gyfer put in o'r testyn flychau gyda'r unwedd rhif mynegau fel y gair perthnasol trwy defnyddio yr un amrywolyn sef $L' ac hefyd dwi'n yn defnyddio y priodoledd yn y tag mewnbyniad sef y gynnalwr leoliad i arddangos y neges diffiniad Cymraeg fan yma, ac hefyd dwi'n wedi ychwanegu y priodoledd ar gyfer yr dull neu cynllun arddangos ar gyfer y testyn flwch. Felly os rydyn ni'n clicio ar y gwrthrych ac wedyn dewis archwilio ac fan yma, dyma'r hunaniaeth ar gyfer yr gwrthrych mewnbyniad gyntaf sef TX diffiniad diddym ac wedyn ar gyfer yr ail mae'n TX diffiniad 1 ac ati. Nawr, pan mae'r defnyddwr yn clicio ar y botwm nesaf ar y dudalen cam 2, dwi'n eisiau rhyw fath o swyddogaeth i brawfholi ai ydy bob un testyn flwch wedi ei gyflawnwyd ac os nad ydy, i gwarchardd yn symud i'r dudalen nesaf. Felly ar gyfer y botwm nesaf, mae'n galw ar y dudalen nesaf, felly rydyn ni'n gallu rapio y galw ar y ffwythiant hyn i mewn rhyw ffwythiant newydd arbenigol ar gyfer y botwm nesaf ar y dudalen cam 2. A dyma'r gwelod o'r ffel JavaScript amlrhywoffer.js. A dyma'r ffwythiant newydd sydd yn galw dudalen cam 2 nesaf ac yno fe mae'r yn union yr unwedd cod fel ar y moment ysodwyd ar gyfer yr digwyddiad cliciad ar gyfer y botwm hwn ac nawr dyma'r yr un botwm ond nawr gyda'r ffwythiant dudalen cam 2 nesaf ar gyfer y digwyddiad cliciad ar y botwm hwn a dyma'r y cod tardiad ar ei gyfer yn y ffel index.php ar llinell 148. Wedyn, os rydyn edrych ar pob un rhes yn y rhestr o eriau, y mae gyda nhw nid yn unig yr hunaniaeth, enghraifft fel SP botwm 11, 12, 13, 14 ac ati, ond hefyd yr enw y dosbarth
sydd ar gyfer pob un rhes yn anrhegladwy, annewidiol, cyngwastad, di-anwadal, di-gyfnewid, di-ymdro, gwadal, gwastadol, hystadol, ac oestadol, sef yr unwedd enw ECLS P bottom. Felly, i cyferio at y testyn lychau yn chwyrach ar y tudalen cam 3, rydyn ni gallu rhodi yr unwedd enw dosbarth sydd yn yr un fodd yn anrhegladwy, annewidiol, cyngwastad, di-anwadal, di-gyfnewid, di-ymdro, gwadal, gwastadol, hystadol, ac oestadol, fel hyn, fan yma ar y llinell 142 o'r index.php, dyn wedi mewnosod y priodoledd dosbarth penodwyd i'r enw ECLTX, diffiniad ar gyfer pob un testyn flwch yn y doleniad hyn. Wedyn, yn y amlwyloffer.js ffeil JavaScript yn y ffwythiant tudalen cam 2 nesaf, rydyn ni'n gallu defnyddio yr enw dosbarth hwn, sef ECLTX, diffiniad yn y rhywbethfodd aelodedig o'r gwrthrych dogfen i gyrchu y rhestr neu dulliad o gwrthrych ar gyfer y testyn flychau, ac wedyn i dolenni trwy'r dulliad ar gyfer pob un testyn flwch i wirio ai ydy unrhyw data yn pob un testyn flwch, ac os nac ydy, i bachlu gyda neges gwallt i hyfforddi a defnyddio'r i gyflawni y testyn flwch berthnasol. Felly, i brafholi hyn, dwi'n mynd i twybu mas yr ail cyferiad i'r tudalen cam 3 yn y gyfamser, fel hyn. Ac wedyn, oherwydd y newidiadau yn y JavaScript, mae angen i lawn dadebri trwy'r botwm rheoli gyda'r botwm F5 fel hyn. Nawr, os dwi'n yn clicio ar y botwm nesaf, mae rhywbeth yn digwydd, achos dylai fe yn allbynnu y cymwysiad o pob un testyn flwch, ond ar y foment maen nhw'n i gyd yn gwag, ond ar gyfer y prawfholiad, os rydyn ni'n mewnbynnu rhywbeth yn pob testyn flwch, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Nawr, mae pob un testyn flwch wedi ei lenwyd gyda'r rhifau oddi wrth 1 i 20, ac wedyn, pan dwi'n nawr yn clicio ar y botwm nesaf, mae'r hyn yn digwydd, ac mae'r swyddogaeth nawr yn gweithio yn gywir. Mae'r doleniad yn allbynnu pob un rhes. Nawr, mae angen i ni i fewnysodi y prawfholiad ar gyfer y gwagder yn y testyn flwch, os ydy ei yn gwag, i torri mas oddi wrth y doleniad ac i arwyddocae y testyn flwch sydd angen i'w lenwi fel hyn. Ar y llinell 200, mae'n ein prawfholi os ydy'r aelod gwerth o'r gyrrych gyfredol yn gwag. Os ydy i effro y neges, mae'n angen i lenwi y diffiniad Cymraeg ar gyfer y testyn flwch fan yma, ac wedyn mae'n mewnosod y canolbwyntiad neu'r cyrchwr i mewn yn y testyn flwch berthnasol, ac wedyn mae'n ein torri mas oddi wrth y doleniad. Wedyn, os rydyn ni'n llawn dadebri y tudalen fel o'r blaen, ac wedyn i lenwi rhai o'r testyn flychau, fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, fel hyn, a dyma'r neges effrywad. Mae'n angen i lenwi y diffiniad Cymraeg ar gyfer y testyn flwch fan yma. Iawn. A dyma'r cyrchwr wedi ei mewnosodi yn y testyn flwch berthnasol. Nawr, os rydyn ni'n parhau i lenwi rhai o'r testyn flychau fel hyn, ac wedyn yn cadw yr olaf 2 yn wag, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf fel hyn,
A dyna ni, yr un neges fel o'r blaen. Ac nawr, os rydyn ni gyflawni pwp un testyn blwch, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, maen nhw'n arddangos I gyd yn yr cofnodiad yn y rheoli fwrdd, yn y tab rheoli fwrdd, yn yr amgylchiad dablygwr. Ond i'r tudalen cam 3, mae angen I sylwebu I mewn y galwad o'r ffwthiant tudalen nesaf fel hyn. Wedyn, os rydyn ni'n nawr yn llawn dadebri unwaith eto, ac yn cyflawni y testyn blwch I gyd, fel hyn, ac wedyn I parhau i'r tudalen nesaf. A dyna ni. Nawr, pan rydyn ni'n golygu ar yr dodiad ar y brig o'r bethau I wneud, ynglŷn at y tudalen cam 2, mae'r gwaith hwn yn dal yn cynyddu, felly dwi'n mynd I osod y cyflwr o gwaith hwn, sef yn cynyddu, diflaen i'r llinell fel hyn, ac hefyd, os rydyn ni eisiau I defnyddio y diffiniadau yn Gymraeg oddi wrth y tudalen cam 2, mae angen I arbed y data hyn I mewn yn y leol ystorfa, felly hefyd ar y un llinell, dwi'n mynd I ychwanegu yr atodiad fel hyn. Nawr, mae'r atodiad yn dweud, cyn symud I tudalen 3, I achub I lew ystorfa y diffiniadau Cymraeg ar gyfer cyfeiriadau yn y tudalen 3 enghraifft yn llawrwytho a ffail terfynol. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr, ond fel arfer, mae'n bwysig I gefnifynnu neu arbed ar gefn fel hyn. A dyma'r pegell neu'r gyfriadur, y taflun neu'r edel. Felly dwi'n mynd I ysgrifio pwp ffeil yn gadael mas y cyfeiriadur archif fel hyn, ac wedyn I ysgrifio pwp dim dewisid gyda'r botwm rheoli, gyda'r botwm ec, ac wedyn y botwm angen gyda D ar gyfer I orchwilio hyd at yr ffon cof allanol ar y gyrwyr D, ac wedyn yr botwm rheoli gyda'r botwm V I bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn edrych yn ffordd yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saf ac yn iach, a hwyl.